manomboko niany agnatin'ny vola roa amby andra ny resaka session extraordinaire na ny fivoriagna tsara potona ho an'ny ao amin'ny gidro ny Tsimbazaza na ny Assemblée nationale. Nitariky zegny moa niany sy nireo mpiaradia ao amin'ny membre ny gouvernement ny lehibe ny gouvernement tany Madagasikara dia ny premier ministre nagnazava ny PGE na ny programme général de l'État na ny drafitrasa hoentiny ty fitondragna ty agnaty fotoagna iasandro hoe zegny ny apetraka, zegny ny atao, zegny ny tanjo ary zegny no tadiavin'ny vahoaka, zegny ny atao hoe PGE ny etaetam-bahoaka ambony indrindra ary tokony tandrignesa ny reto olom-boafidy ny Assemblée nationale na ny député reto mba ho moramora ho fiara-miasa ho an'ny gouvernementa sy ny vahoaka satria hoy za matetiky hoe Madagasikara fitondragna roifo, ny fitondragna ara-paharazagna dia ireo ny fitondram-bahoaka fa ohatsy isy hoe ka zany hoeto zany tondra non anao tsy mpitondra fa anao namiagna fahefagna hitondra hitandregny vahoaka ankatoa zay faniriany tiany vahoaka ho andesinao. Hitatsika fa magnano asanazy ary mandroso hita azo tsapaitagnana, hita maso ny ezaka ny ataony président ny PRRM dia ny colonel Michael Merespé mon colonel sy ny lehibe ny gouvernementa ny premier ministre zegny sy ny membre ny gouvernement. Kanefa nataony any ny nankafagna io session extraordinaire io ao Tsimbazaza ao nanolorana nagnamezana agnatin'ny fola roa amby andra ty ny PGE na ny programme général de l'État. Nagnaraka zao za marandraigny tandregny zao za marandraigny tsy hoe le PGE jiaby tsy tiako ary tegna isorako manokagna eto ny premier ministre sy ny président PRRM raha nanolotra nagnamia io PGE andesin'ny ty gouvernementa vaovao andesin'ny premier ministre tsika ty. Ny tiako hoe ny volaniko hoe ny tegna tiako tagnatin'io zany tandregny marandraigny en direct ny hoe anareo izy olom-boafidy tandrignesa vahoaka fa aza lifasanareo ny vahoaka lerany anareo ny tady sezy hoe ho député na hoe ho maire le PGE ny any io na le session extraordinaire ny Assemblée nationale ny any io za koa ny tandregny amin'ny fahaizako mitandregny izy ny afatra napetraka ny premier ministre agnatin'io PGE io ataoko fa mientefa aminareo olom-boafidy indrindra anareo bentanana na maire na anareo solom-bavambahoaka na ny député. Za koa tagny nasiako tefatefaka premier ministre satria hitanao mihitsy izy hoe miady ny ampandroso ny Madagasikara miaraka amin'ny président Michael sy ny mba hipitrany mangarahara ialagna mikolikoly ataonareo olom-boafidy surtout no mandetiky ary mandrobaka mamotiky ny hoavin'ny tanora malagasy. Ny volagna monsieur le premier ministre tagnatin'ny PGE nazy hoe tsy asiagna akitsitsy ary tsy asiagna kinamanamagna eky na andrakandragna ny fitondragna firenena
de mikolokolo zay mbola manjaka na ny corruption. Tsisy olo magnano corruption na kolokolo io Madagasikara koatsy anareo baka an-tampony zegny ny magnano izy. Ary zegny na vahoaka nangataka hoe esory adosony forongony fa reo forongony reo tegna bazin'ny kolokolo tagnatin'ny folotry tampotogno plus 3 taogno ny fandibiasandreo 3 mirala le 3 RA nitondra teo dia Ravalo, Rajao, Razozo. Ry vahoaka malagasy, tsisy olombelogno natao fampitahorana fa misy natao hoe fagnajana. Ary antsika malagasy matetiky hoe mavita magnano fampiararagna na hoe amiable. Fa noho ny resaka ty tsikitra na IPSOS ty no ampitehany androbatany ry sasany ny Madagasikara any ka lasa firenena mahantra indrindra eran-tany nefa natsika manan-karena mangetahentana bolaka. Ke za koa nitandregny ty programme anasa ny gouvernement vaovao voanjory ty, tegna franchement anareo olom-boafidy ny atefan'le volagna mba misy ajery. Misy ajery anareo fôtiny nareo olobe. Matoa nareo solo mbava mbahoaka. Aza atao soma tandrazana. Aza magneky rebirebeny sasany amy resaka tsikitra na pesosy. Fa Madagasikara iny tsika jiaby. Io tsy ny Rajao, io tsy ny Ravalomanana, wala io tsy ny Razozo, fa Madagasikara ny malagasy. Aboka io tsy ny maire, io tsy ny député, fa Madagasikara ny tsika jiaby. Province tsota tsika, région 3 amby atsika. Atsika be plus que la France. Fa région tsika, province tsika mbola vitsivitsy noho ny la France. Nefa nzava la France mandroso. Noho niny le toetsaigny, noho niny le lalagna miatra mipetraka ary tsisy olo dia mandiandia le lalagna ndraiky mandika le lalagna. Io fandiandiavanareo lalagna ndraiky fandikavanareo lalagna io ny mamodiky Madagasikara. Nefa nanareo tsy mbazaza migiudro amin'ny assemblée ao, ino asanareo? Solombavambahoaka, en même temps nareo no pagnapetraka ny pagnano ny lalagna. Nefa ny maro aminareo 163 députés nareo, maro aminareo ne tsy nianatra lalagna, maro aminareo ne tsy nahay l'école zegny, fa vahoaka ny fidy nanana ary ty hoanana fanetenagna aminareo vahoaka mba aja ny vahoaka. Izy ny vazaha hoe les clients sont rois. Ny feon'ny vahoaka no feon-dragnahary agnambony tany. Donc mazava volagna ny premier ministre niany tamin'ny fanokafagna sy fanoloragna le PGE tamin'ny fanokafagna ny saison extraordinaire nareo amin'ny Assemblée nationale. Tsy natao anareo député rery volagna igny, za olo tsy mandiniky, fa anisany tokony hiatra ary ampiatra ity PGE ty ny ben'ny tanàna sy ny chef de région rehetrarehetra. Ny volagna koa izy toa resaka sécurité publique. Io le kabary. Anareo tafiky police maramila zindary ary ny marin tsy natao hiaro olo tokagna anareo, tsy natao hiasa ho an'olo tokagna anareo, fa nareo tamin'ny moment nareo nagnano sincèrement
na nagnano fianinina de hoe manaiky hiasa ho an'ny tandrazana ary hiaro vahoaka sy ny fanagnana. Azafady tompoko, anao koa fa lanja chemise bleu ciel-nao igny ndraiky kepinao igny na chemise blanche-nao igny ndraiky grade amin'ny épaule-nao igny ndraiky satroka tapondohanao igny afa naka casquette ty décoration ny lohanaka fotony za teraka za fa nisy jery za fa tia casquette zegny aviako za magnajazy ty fotony agnabony fagnevanakasy ty ajeko nareo kepe agnabony fagnevanareo kasika agnabony fagnevanareo dikan'zegny matoa zagnahary nagnapetraka aloha naseny hoe fagneva raha magneva ary matoa ziny napitranareo kepinareo nagnapitranareo satrokonareo igny de hoe ajanotanydraza jiaby zay ny hitako ny reniko ny karognesiny monsieur le premier ministre tamin'ny fanokafagna ny saison extraordinaire anareo amin'ny assemblée nationale sady nagnamezana nanolorany anareo ny programme général de l'État na ny PGE. Tsy natao décoration de table ziny na bureau na tiroir de bureau na agnaty sakanareo mandehandeha agnaty katikatinareo V8 igny avako. Ataova asa mamaky ziny mandiniky ziny iantefa ny vahoaka amaleny vahoaka soanareo. Fotony ino aviako ny volagna hoe miombon-kevitra ary tiako le PGE ny premier ministre sy ny président ny PRRM mara azo tsongaigna agnatiny. Za tsy mampody kabaro igny eto fotony eo amin'ny 53 minutes io ziza koa tsy diso aloha ataoko hoe 54 minutes fa presque hoe 1 heure fa olobe misaigna anareo avako matoa nareo nagneky anompy vahoaka apitra amin'ny place ny vahoaka tandrignesa vahoaka fa aza finahitry hoe aza député aza vepany ao zao pani ao ceci cela za maire za adjoint maire za ceci non iala fomba ratsy iala le fomba ratsy eritreretra fa afaka 2 mois tsika zao ndeha kalaza 66 ans l'indépendance nefany ino raha misy tsy ela teo tsika nankalaza 79 ans tolona namonogna olo firy 47 nefa atsika mbola mifamony faty atsika samby atsika ke tsy za tragnony fagnahy na zehe tragnony fagnahy na zehe lapanjery eto mivolagna anareo isan'andra fa mba vahoaka karaha vahoaka ny fidy anareo koa zehe nde zay tsy mifidy andafy aty fa zay vahoaka malagasy fo managna droit en tant que zay citoyen malagasy mivolagna raha tsy mety zay ndre tsy mipetraka agny 365 jours 12 mois 7 jours 4 semaines du mois fa zay managna droit en tant que citoyen malagasy managna fahefagna zay vola ny magnasa fotsy atao. Donc mazava zegny io PGE zegny namiagna anareo niany io azo atao décoration de la table na sakamenareo igny na agnatin'ny décoration 4x4 V8 nareo climatisé fumé io. Problème baka zio namiagna PGE nareo zio io apetrako fagnotaniagna nareo tsisy masaky mamaly. Bonsoir Nadia. Fa firy taogna nareo zay navy député io 163 nareo firy aminareo 163 io mba nandeha nagnano tatitry
tamy vahoaka nagnambara vahoaka hoe zegny egny kabaro taloha nefa ny député taloha aby reo magnano zegny ry CT taloha aby reo magnano zegny fa anareo io c'est normal zegny volanareo hoe anareo député parce que nareo tsisy asa ataonareo amy vahoaka tsisy vola mitandrinesanareo baka amy vahoaka ke nampiarinareo ao amin'ny assemblée nationale tsisy mavandy mivolagna eto député mivolagna fa zany nivory namory vahoaka tamy tany naviako tagny zay fitaregna amy vahoaka ke nandesina anareo miza mitsinjo ny raha manareo tsinjo tokana 33 millions ny population Madagascar 163 députés nareo 1000 et quelques maires nareo ke izy koa 33 millions population nitaregny ary mbola mitaregny mbola tsy eo zisk'ambiagna vahoaka hitaregny ka raha io fo fiaignana atsika tsy androsy ny tsy fitandrignesanareo vahoaka mahavy raha jiaby fotony iny fitiavanareo tegna anareo tia tegna io tsy député zaraiky io tsy maire zaraiky ndray nareo agnatin'ny membre ny gouvernement io anareo magnodidiny président reo nareo tia tegna fa mavandy anareo mivolanake hoe zay mitia Madagasikara zay mitia tandrazana mavandy afodia vava koa tagnatin'ny 66 ans andeha rere atsika afaka mare hoe andeha gnano 26 juin fa 66 ans tsika nahazo fahaleovategna non baka aminareo aviantsika tsisy fahaleovategna sitraka tsy magnano 26 juin maro ane pays tsy andriky indépendant tsy magnano zegny fête de l'indépendance zegny fa reo mandroso reo miegny maro pays tsisy arena kibony tany na andranomasina na antety karaha tsika Madagascar nefa tsika le plus pauvre du monde c'est la honte 66 ans za donc mety mivolagna hoe mety malahelo ngagalenia mpahasagnagny mety mitomagny inga Jean Laborde mpahasagnagny hoe azala igny ny afarany Madagascar mba ampitramotsika araikiaraiky fagnotaniagna zegny mba ampitramotsika araikiaraiky fagnotaniagna zegny alafonareo ny arem-pirenena zay nambaran'ny premier ministre niany tsy ekegna ary tsy ho ekegna tsony ny fandafosagna ny arem-pirenena sy fagnondragnana ary indrindrandrindra ny fandafosagna tandrazana ino le fandafosagna tandrazana fandafosanareo tanin'olo fandravanareo tanin'olo teto zany navinivolana fa ela hoe fampodiky izy niany io resaka ONG montrika andreo io ireo io tegna mpandrava fanagnam-bahoaka ireo ny atao hoe colonisation moderne ireo ONG tsy haiko lohany ndraiky vodin'ireo eritreretanareo baka mba ampitrabaka fagnotaniagna ireo koa nanagna pesos na tsikitra hoe andeha ampandrosoagna atsika o andeha siovegna atsika zafady magnano lève za zafady na ino tsy vitandreo nagnano izy tamy tanindreo tagny fa reo milomeritika amitsika agny mitondra friperie mitondra hanigna amy kapoaka amy tobaka andeha ndrebirebegna atsika ambadiky izy igny nefa nino mangala tanitsika
mangala regnatsika mangala fanagnatsika de igny anareo le olombo fidy mivantara fa mpamatsy vola kely mpamatsy vola ndesindro io vola maloto amy tany misy roty aseva amboaka déclaration vola ndesindro io baka ro za koa vola maloto io vola tsy déclaré baka amy tany misy roty igny andesindro aparitaka amitsika agny baka angalandro tantsika angalandro fanagnanatsika bontsy amizay nareo karaha bontana mitsofigny de rebrebe nareo amin'igny ny malala tagnany ONG gauche à droite jera tapondô fa tsy amy fitombenagna azafady tompoko ireo koa ONG mavita nampandroso atsika magnino atsika bakagny alendreo miasa amindreo eto magnino manapaizagna atsika bakagny ataondreo recrutement amezandreo ino promesse d'embauche avy amindreo eto nefa ro vola fa andegna andregny hoe amitsika agny en tant que ONG mba mandigny atsika avako atsika mandeha ty ne tsy problème fa ino raha atsika ty karaha mavola nde atsika mangala tandreo fo andafy eto vola tsy toko teo foroagna ifenao gauche à droite aty ary fa ro avy amitsika reny ino mitondra friperie mitondra don aody aody ceci aody cela baka atsika donto egny atsika igny merci zegny hoe le mpitondra atsika amy faritry misy atsika amy région tsika amizay manjary hoe nazy fagnapiagna tsy raha tsy fadiny eo hoe ino raha mbadiky an'izigny aza ribiribegna vahoaka ke nazavegny premier ministre niany zegny tamy PGE zay natolotra anareo député anareo député natolotro izy fa anareo maire koa mandinia volagna nataony premier ministre niany tsy volagna andeha amin'olo aroe na telo na efatra fa volagna andeha amitsika menakavy nikoragna koa izy resaka kolikoly io kolokolo premier ministre tsy navy baka tambany tany fa baka amitsika agnabo aty tsary nisy olona mafatragno izy premier ministre ke na mafatragno baka ambany ke agnabo izy mamaragna fafatragno bravo monsieur le premier ministre volagna n'olo nianatra zegny volagna n'olo mandiniky misaigny zegny olo mamafatragno baka agnabo mijotso ambany dikan'izegny anareo tokony fitaratra ny vahoaka io ne volagna matetiky volagniko eto hoe ozay ankaragna agny raha ataonao fitaratra ne ampodiny fitaratra aminao zava fo nareo amin'ny assemblée olo fahita fa naloto managna raha fitsaragna managna raha faritry misy izy azon'le copain copine ampodinareo amin'ny assemblée eo anareo mbo koa gagalany fagnahy hoe vahoaka fa tsy matoky anareo mais non anareo mbo koa gaga mivolagna vahoaka mitako hoe ravany institution jiaby parce que vahoaka fa kajo ndraiky copine nareo niofa ampodinareo io ndre olo io fahita fa maloto managna raha fitsaragna non ampody eo baka rakofy de ino fandrosogna misy amizay maro anareo misy raha maloto anareo amin'ny assemblée ao maro anareo misy raha maloto fa noho le copain tanàna raiky fiaviagna zay copain tamy mbola nisoma bi na nisoma tsy haiko cogné zay taloha boka cogné capsule ho anareo de alohanao mipody aty azala misy première position deuxième position troisième position magnino le deuxième position misy raha mifantsakagna ampody amin'ny assemblée nationale fa magnino tsy le troisième position madio ampody io apetraka io satria ino
le pesos. Donc mazava ny haihay ny vahoaka hoe misy écolage mandehandeha amin'ny assemblée nationale. Oka zava korano. Agnano izy baka nareo zao mois de mai. Session ordinaire baka manomboky mois de mai. Atsika iza iny koa lalagna andeha boaka nareo. Amreto olo maro forongony maloto tamin'ny fitondragna razo zao nampodinareo. Areto sa mga petraka fagnontaniagna ho an'ny président de l'Assemblée nationale. Ho anareo zegny vepany agnatin'ny membre ny Assemblée nationale. Apetraka fagnontaniagna ty tiako valinareo zegny olo mamaly izy aminareo amin'ny assemblée ao. Nagnino tsy sakinareo doso amin'ny assemblée nationale ao Nevkely na Raoldiny. Nagnino tsy sakinareo adoso l'Antrakotomanga zay nanao tegna raha naloto tamin'izy député. Fa ino avozonareo olo hoe reo tsy nadoso ary tsy nampiariny tamindreo le lalagna magnadoso reo. Satria antony. Mba tiako valinareo ino antony. Fa le sasany 5 mianada regny nadosonareo. Fa magnino le aroe mianada tsy adoso. Ambaraza azave aminay volagna aminay. Fotony copain araiky de copine araiky. Misy sasany famatoe ndraiky fa mikokokoko amin'ny assemblée ao tsy hainao nino raha ataony. Ataonareo veli-tegna ny assemblée nationale. Zegny ny tegna mariny kone. Ary raha zay fa ela ny volaniko teto. Ataonareo fa miloma-tegna nareo ny assemblée nationale. Miodigny ny enveloppe, miodigny malaiky, miodigny ny écolage, ny eo ihany ny eo izy izy le hira. La cloche de mon père où izy tan semaine zay. Rebrebe nareo amizay vahoaka amin'ny tanàna. Normal, za makatia makasitraka ary manoagna premier ministre ty raha nagnaboaka amin'ny PGE nio izy. Enganie. Anareo membre ng gouvernement jiaby ao io koa. Na 3 nareo tsy haiko 25 nareo ao. Mba hampiatra. Na de hoe olo mboatendre nareo. Ampiara le PGE. Fa tsy natao décoration izy io. Zay kajo ro mazava fa zay ty hina lasosy. Zay kajo lasosy fa zay ty hina ro mazava. Fa zay tsy ande bobonareo tsakotsako marandraigny matsagna hariva, mahoko marandraigny matsagna hariva. Nefa nareo mileba amin'ny fanagnany vahoaka, amin'ny angovony vahoaka, amin'ny aregnany vahoaka. Oh, basy zay. Diova nareo. Fa nareo an tegna magnapotiky ny firenena. Keto zay mba anisany azo atao hoe solom-bavambahoaka zay. Fotony vahoaka ho volagna tanàna igny tsy jirenareo tsy tandrignesanareo. Vahoaka mitaregny ny mariny vahoaka aletiky nareo. Fa ny vandy ny mpanambola igny andrendrenareo lo abinareo tapondoha. Azalahy ande ietsika die. De eo amizay dirako mitoy koragno. Zegny ne volaniko hoe tsy asianareo ajany mihitsy le Madagasikara. Indrindra le drapeau tsika fotsy mena maintso tsy asianareo olom-boafidy ajany. Indrindra nareo mitafiky gendarme police maramila marin. Anareo neny magnitsakitsaka drapeau-nay. Matoa zay misy drapeau zay misy tanindrazana. Matoa zay misy tanindrazana zay misy tanàna. Ary matoa zay misy tanàna zay misy razana.
fa anareo mandehandeha izy, anareo mety tsisy tandraza, anareo mety tsisy raza, anareo mety tsisy tanàna, fa igny drapeau igny mariky mahazahay malagasy zay, fotsy, mena, maintso. Fa zo dadiavinareo. Ino volaniko hoe dadiavinareo raha. Maro pays identité zao. Ary maro faritra hitako. Madagasikara zaraiky za nahita hoe les LES, député à la fin S, samboady andeha atao amin'ny polo, andeha atao amin'ny t-shirt, atao amin'ny chemise, atao tsy haiko nino. Non, zegny anareo magnaja drapeau malagasy. Aboko le samboady, na avy nivolaniko teto, izy ty mananjary décoration corps-nareo samboady io, na député na maire, zegny tanomboanareo zo heny, antselikeny karaha filtro, karaha kibay, karaha gory. Asevajany le samboady. Ataonareo biby fampitahoarana olona an-daborosy agny, io samboadinareo io, ambaniagna ndraiky amy tratra io. Azafady. Zegny ve ny lalàna ataonareo amin'ny assemblée ao, hoe samboady andeha atao dessin milamba, ndray mamafa lalabe sasany, igny t-shirt misy drapeau mitre, zany afaka magnamboatra karaha io andafy eto. Soratiko agnarana anakamba ambadika ao député Zokibe. Zay boka raha ataonareo agny. Ataonareo t-shirt, polo, tsy haiko chemise, atao drapeau magnano traverse karaha igny, ambadika ao misaotra député. Za koa ny afaka mamboatra igny andafy eto. Za zao ka mamboatra karaha igny andafy eto, olona tanàna agny zareko zegny, ohatsy azo skininy koa karaha igny, nefa nareo magnaratsy agnaty lalàna. De zegny ve nareo mpagnano lalàna? Nefa ny vahoaka magnano lamba karikary, magnano lamba misy sariny Bob Marley, sariny Trois Feuilles, sakasakanareo. Fa nareo ndraiky magnano zay raha tetonareo. Oh! Azafady. Aboazay article lalàna vola fa azonareo to karaha igny chemise-nareo, na polo-nareo, na t-shirt-nareo. Parce que nareo mpagnano lalàna. Afaka mariagna ane za mety mandeha ary amy magasin aminay andafy eto magnamboatra karaha igny koa tsy sarotra. 10 €, 15 €. Za fa manana igny, samboady amy t-shirt. Za boka manoatra agnarana ka faro, député, na maire. Ino volagninareo? Hoe fa mandika lalàna za, o ratsy agnatin'ny lalàna zegny. Zegny managnamezanareo samboady igny. Sagnatria koragna amy madrapeau malagasy izy, za malagasy, andengery anareo igny ndraiky t-shirt misy drapeau igny. Andeha amy deuxième bureau, igny menace igny. Ndraiky, non mais attends, oh! Azafady. Aza to karaha zegny le raha. Ny firenena tsy soma. Indrindra io drapeau io. Atsika diaby miantro. Nde nareo zao amin'ny administratif diaby. Marandraigny lundi nareo magnino? Mampanonga drapeau. Magnino zigny ajenareo mpanongaigny? Magnino tsy ajotsinareo diadiavinareo basy? Diadiava boka zigny. Fa magnino zigny tsy apakasigna tany? Parce que manakasiny. Aja. Fa tsy atao décoration t-shirt, maillot, tsy haiko polo, tsy haiko ty. Non mais attends. Samboady igny havako. Raha sarobidy samboady zegny. Aminay Madagasikara agny samboady décoration. Azafady. Anareo boka volagninay nareo tsy mety. Anareo koa boka tsy tianareo volagny, ataova mety, etaetam-bahoaka tandrignesa. Raha mentraiky miajaly amy vahoaka, zahava.
Anareo mpagnano lalàna. Impiry vahoaka mitaky. Impiry zay eto mangataka. Hoe foagna. Io ordonnance nategré nataony Ramanantsoa io. Anareo misy masaky mikoragna io amin'ny assemblée ao. Volagna baka. Azovy député masaky mikoragna io. 073, 015, 073, 014 io. Foagna io. Io ordonnance décret io ny andevozany reto club 48 reto atsika. Normal reo tsy napetraka le décentralisation. Anareo koa mary fa milanja samboady ravagna ordonnance io. Na io décret 73 014 015 io. Fa io tsy sakinareo gitigna. Fotony ino voapendiny tsikitra ndraiky pesosy anareo. Isaka ndi koragna io pla. Isaka koragna io pla. Vavanareo jiaby tsy mpirinareo. Azafady. Azafady. Normal ry sasany. Fa firy taogno tsy na président république izy. Lazandrasy isany andesy. Izy amizay mandeha ty mandeha ry mofo maiky tsy lany amy rano. Mieviky izy fa mbola président république. Lazandrana andesiny. Tsy voatery izy tsy negna. Fa nohony magistrat de la ville, izy mitsena, fa tsy voatery, tsy obligation. Un ex-président zegny. Atsika mba meza mizaza la. Macron zao andikaiky François Hollande, andikaiky azovy Sarkozy sy ny forongony. Andegnano publicité izy amy radio télévision en français très bon. Anareo ex-président jiaby. Amy botsy avia fa za mitsena anareo, monsieur Macron mitsena anareo. Moi, zegny tsy agnatiny lalàgna. Anao koa magistrat de la ville. Anao anditsena izy. Io ninao. Boko io asanao. Parce que no ben tanàna. Fa aza toa tam-tam de la ville. Na hoe tam-tam de Torekunda. Est-ce qu'izy mamory vahoaka Antananarivo ary? Ndraiky nagnano anonsy. Ndraiky nitsangana pentanàna Antananarivo. Non. Toliara izy. Nitsangana pentanàna Toliara. Nitsangana pentanàna Tamatavy. Non. Io tsy obligation. Fa misy fois taony hoe ma ex-ray aman-dreny izy. Ajegna izy. Izy na vita, poanao samboadinao, pidirinao agnaty valise, anao taille la route-nao, anao mandeha antany misy anao. Pourquoi le raha-pirenena kazadirany fianakaviagny e? Anao koa tsy tianao, havanao volagnina amy politique, ambara izy miala. Fa tsy anao magnaboky émissaire ambadika wa. Ambara havanao miala amy politique anao fa zay kajo volagninao zay la famille. Mandriam-piadanagna izy. Andriamanitra ny hitantana dianany. Ino raha nambarany ratsiraka izy niala ta Madagasikara. Tsy hitako tsony nanaovako anareo ry vahoaka malagasy. Kaleoko za miala. Atsika tsisy raha regnitsika eky. Momba ny vady aman-janaka anany tam'izany andro zany. Fa magnino atsika zao magnatoetsaigny karaha io? Atsika misy pays magnaja io républicain io mandilitra États-Unis. Anareo ndraiky naregny Trump mahita Barack Obama mandeha à New York na mandeha eky les gouverneurs ou bien les je sais pas quoi à États-Unis. Anditsana Barack Obama, mais non. Atsika tsy namorogno les républicains, fa tsika nampiasa les républicains. Ro namorogno izy, nianatra me momba izy ara tsy mamplike izy. Mais pourquoi tsika magnanjay?
azafady fa nony atsika malagasy atsika magnaja olobe ajaitsika izy fa izy koa izy fanavy andeha gnandianany izy s'en fout nandeha taxi be izy nandeha taxi hely izy nandeha vity izy nandeha bajajy zay problème nany fa tsika kaza vandevandesany io ne tsy mampandroso atsika io vandivandy ataonareo politicien reo les politiciennes nisy fotoagna ne président Mikael nivolagna ny fanovagna ny rafitry article vitsivitsy agnatin'ny constitution nampiarinareo amin'ny assemblée nationale raha zay non parce que veritegnanareo le raha aloha ne tandriasatsika volagna ny président Michael tam'izegny andra zegny hoe io resaka rafitry zegny napetraka andry zala tsy ara-dalàgna tamy 2010 constitution farany ara-dalàgna ambarako anareo constitution napetraka andry Ratsiraka farany fa le après c'est-à-dire le 2002 nagnaty tsy constitution légal fa illégal parce que constitution mamelogno ro mamehy ro fa tsy mamelogno atsika vahoaka aloha ne tandriasatsika volagna président Michael tamin'izy tam'izany andro zany Luna famisakitsanga misesisesy lalam-panorenana ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fanaovana fimamba ny arepirenena izay miteraka fahasimbany toekarena ka nahatonga ny fitsangana ny tanora na rano vahoaka manontolo manerana nosy izay mpikambana ato amin'ny fiabidiana iongola ho an'ny fanavaozana dia mamoaka ny didy tsy volana ara-panorenana laharana fa 2025 tsipika aotra ray izay mampiato ny lalam-panorenana tamin'ny 11 décembre 2010 amin'ireo andininy mifanipaka amin'ny didy tsy volana ety ary mametraka ireo rafitra fanavaozana nasionaly hamady ny etaetany vahoaka malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia ny fanarenana ny fitokisana amin'ireo androm-panjakana ary ny fananganana fitondrana amin'ny orina mirariny tsara tantana ary manatamberina andraikitra amin'ny vahoaka ny famisakitsanga misesisesy ny lalam-panorenana ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fanaovana fimamba ny arepirenena izay miteraka fahasimbany toekarena ka nahatonga ny fitsangana ny tanora na rano vahoaka manontolo manerana nosy izay mpikambana ato amin'ny fiabidiana iongola ho an'ny fanavaozana dia mamoaka ny didy tsy volana ara-panorenana laharana fa 2025 tsipika aotra ray izay mampiato ny lalam-panorenana tamin'ny 11 décembre 2010 amin'ireo andininy mifanipaka amin'ny didy tsy volana ety ary mametraka ireo rafitra fanavaozana nasionaly hamady ny etaetany vahoaka malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia ny fanarenana ny fitokisana amin'ireo androm-panjakana ary ny fananganana fitondrana amin'ny orina mirariny tsara tantana ary manatamberina andraikitra amin'ny vahoaka mazava tsisy ampiako tsisy agnadoso volagna gasy zegny tsy illégal io constitution 2002 tsy haiko 2023 tsy haiko 2018 tsy haiko 2004 io mahitsy amboariny zegny le volagnine hoe mangataka zay amboara le rafitry kenareo koa fa tsy amboasa rafitry ravagna le assemblée aleo vahoaka hagnano référendum fotony anareo magnano be maregniny donc aminaka nareo tsy solom-bavambahoaka fa nareo solom-panagna pesosy parce que velitegnanareo ataoko samby naregny ny tandrifanareo nareo na ben tanàna na ny député ty PGE ny anty io tsy ho anareo ny assemblée zaraiky zo
ndre zay vahoaka misy place miantefa aminay izy ty karaha zegny koa nareo be ny tanàna sy miforongony misy mamehy anareo izy ty fa sy ty tsy natao décoration le kolikoly ty fitiavanareo velotegna tokagna anareo ty ny mamono Madagasikara ary mamono vahoaka malagasy nino le fitiavako ty kolikoly ty izy nivolaniko tary aloha tary io resaka ONG io ny tegna mamotiky mpagnano politika Madagasikara agnisany tafidriky ary kontriavin'ny premier ministre sy PRRM io resaka kolikoly io ary io ny tegna objectifndreo hoe agnafoagna io kolikoly za tsy nivolagna zay tsy nivolagna hoe ho voafoagnandreo zo 100% mais quand même mba tsy migisy treky atsika miresaka kolikoly koa za volaniko io bianco o samofiny o tsy haiko IGE o tsy haiko paky ao tsy haiko noely ao tsy haiko pentecoste regny tokony foagnana fa regny tegna be kolikoly satria ia amy justice ane mbola manjaka kolikoly ary mehe manjaka ny kolikoly aizanao madame ministre ny justice tsy repeo tsy arignesagna action ny réaction fa lozanao miady amindreto olo voakarama mignoignoigny mombanao sy mivolagnanao reto fa aza le fiatrekan'le fitsarana amy vahoaka tsisy parce que misoma pesosy ao amy justice ohatsy mikoragna koa tsy million milliard de aloha vahoaka mihinany tsy fihinany dirako baka eo momba io amy fotoagna zao tsika mahita maefa navy atamatavy ny sambo afa irany maleo hoe igny le sambo nitondra ny dadanay avy anandafy fa ty le sambo nitondra carburanay avy anandafy navy atamatavy sambo ary ho izy koa sambo araiky avy tamatavy andeha Mbario be hitondra carburant io boka problème ny Mbario be io azon'izay nosy zay tokagna matsiaro marary zay fa za fa nivolagna matetiky ary ampodiko koa zay tsisy olobe varatra agny zay tsisy ray aman-dreny avaratra agny lazandraha agnarandraha hoe oloben'ny avaratra ray aman-dreny zay tsisy olobe zay koa nisy olobe zay tsy mijaly avaratra agny ary tsy tokony hijaly fa noho tsy fisiane olobe tsy fisiane ray aman-dreny io fiaignany vahoaka ke eto izaha atsika hoe fa andra maromaro zay fa nidriky herignandra maromaro zay navitagna ficondoam-pirenena non ficondoam-party tamitsika tambilobe natao izy mbola tsy nikitako ie niakony za tsy mivolagna contre de tsy koa vadiky ndra sasany fa mbola tsy nikitako aie niakony fa za ravoravo zigny vita slogan tsika ny hoe miray feo ny vahoaka mifaritry antsiragnany ny tiako aviagna karaha ty izy koa nafy samy pétrolier tamatavy
navy groupe-tsika Diego. Groupe io koa fa niala t'Antananarivo za fa nivolagna tompona ndraikitry voalohany tao amy Jiramany Diego hoe azo anaovagna cinéma zay. Jusqu'à puissance groupe iny nihene. Donc izy koa nareo amy Jiramany Diego mahay asanareo. Tsy tokony hipody eky afaka andra vitsivitsy ny délestage Diego. Ambaraza anao tompona ndraikitry voalohany amy Jirama, ambaraza anao vepany zandry bora réglage. Imbiagna nareo manomboka gnapetaka groupe io fa tsy andeha ataonareo décoration ary amy porny Jalaksminy ary koa io na ary amin'ny Jasmine ary. Hoe hay ambiny technicien. Atsika koa misy polytechnique. Maro mahay mpianatra amy polytechnique. Atsika misy lycée technique. Atsika misy IST. Atsika managna secret tsy technicien, électricien, d'engin eky ou bien de groupe eky tsy anagnany Diego fa atsika managna tsaiky maro mahay. Fa ino ambesatsika technicien baka ankoatra. Ny tiako volagnina aminareo tompona ndraikitry. Anareo koa matsapa fa ray aman-dreny Diego. Azangatagna ndraiky groupe io apetaka. Miasa aligny matsagna marandegny 24 sur 24, 7 sur 16, 365 jours anareo magnapetaka io. Agnontania Zandro Dona. Io Zandro Dona Laurent. Société niasanay araiky fa zay roe samby tamy branche-nay. Agnontania izy. Za niasa tamy branche BCD, Bureau Central de Dépannage. Zahay tsisy week-end, zahay tsisy férié, zahay tsisy ke hoe zegny hoe 24 sur 24 sur 7 sur 7. Io Paris 20 arrondissement io zay miasa. Agnontania Dona atsonareo fa matra. Juste pause mihina. Tompona ndraikitry équipe araiky tamin'ny équipe tao za mitondra équipe io Dona. Zay nagnano 3-8 ho an'izay miasa mais dikany 3-8 io 2 jours et demi fo zay repos. Miala zay miasa 24 sur 24, 7 sur 7. Dépannage. Io tsisy équipe niaigny zegny tamy BCD, Bureau Central de Dépannage. À Paris. Rango maire to Paris tamizegny mbola Delanoë. Niala Delanoë na Vidalgo. Zay fa teo niasa. Ary tsy vitan'izay miasa Paris, misy fotoagna koa zay mandeha déplacement. Misy zay tsy mety avady. Zanakanay zay tsy hitanay fa eky niabiazany zanakanay zegny. Ke eto za mitodika aminao tompona ndraikitry ny Jiramany Diego. Izy koa tsy voafenao le asa madamo ka ty magnatra fialagna. Izy koa tsy voafenareo mpiasan'ny Jirama amy maha vice président d'assemblée nao Zandrilahy bora réglage mametra fialagna. Voninahitra ne mialy. Tanareo ratsiraka volaniko mandeha ampiadalagna izy. Nametra pialagna izy. Tsy hitako tsony nanaovako nareo ry vahoaka malagasy ka aleoko za mandeha. Loso izy. Ino azo izy boka io? Voninahitra. Parce que izy tsy tia regny jaly vonoholo
lio latsaka ho an'ny malagasy eky fa ampy izy ny 47 ny 72 ny 91 de 82 lohany izy nandevitra izy nandeha karaha zegny koa nareo groupe zao na avy amitsika ao za miamby anareo eto parce que nareo tamy Jirama to madame Katy anao tompony andraikitry voalohany nini raha mandalo boka anao zao mibaby izy parce que anao voalohany madame Katy za tsy mahay hoe asanao hainao na tsy hainao fa raha haiko anao tompony andraikitry voalohany amy Jirama Diego io tamle 10 mars nisy ranopoko to io Jirama ambany io setiko job mandiritra le miamby ny papa ho apetraka amy clavy regny hoe miamby ny setiko io ava joby azovy papa iboaka karaha igny setiko niboaka tamy moteur tambany tary ambany place kabaro ary tsy sakinareo nambara fotony nagnino azavy aminay ary nanompo tamizigny telestage teraka dioko nefa ny fa nisy groupe nameny président talohany zigny est-ce que hoe le groupe iny roanareo sa tsy nyroanareo noho tsy fahaizanareo asa miabiko raha tsy hay avako za zao électricien informaticien za andeha senao andeha anjaiky ino raha eko nde référence ny fanjaitry ny machine tsy haiko nde référence ny bambino taretry regny tsy haiko anao koa fa merika me zay taretry zay aza me numéro 8 numéro 7 zay koa fa taretry aminaka ampidiriko amy fanjaitry anaovako le patalognaka fa izy fa vita parce que raha tsy haiko fa no nde koa koragna aminaka électricité ikoragna aminaka référence ny câble na informatique na électricité hoy izy le zala raiky R70 raha 70 zay kapokako areareako zegny fomba fiasanay io dona antany zay tsy mahita tokatragnonay zay modely mandry ary andehanao fa loso ary téléphone société 24 sur 24 7 sur 7 365 jours tsy miala anao io tsy mila ko hoe décharge ao naty non tsy miexiste zay téléphone société aminao mila permanent zay ty misy 2 heures 3 heures du matin mahazo appel ialagna fandena na hiver na été na printemps na l'automne 17 ans za niasa Paris nde ny anteno magnontany za azoko be ambaraza koa ny ianta misy armoire ny 20e Paris zegny hoe ambarako anao rue angle zegny hoe tamisy armoire électrique 17 ans nde zay magnano zegny tsy éclairage public fo zay nagnano éclairage public feu tricolore io caméra de surveillance publique io donc ro raha telo ro niasako tagnatin'ny société niasako ta Paris ndraiky nianja retraite ke eto vepano pour réglager na avy Diego groupe izy koa nareo technicien le vrai managna expérience fa hoe fatranegny fa ela tamin'ny Jirama to tsy tokony amby ny fanjava-dimy tsota eky agnapitanareo groupe io aza atao eky excuse groupe vozo io tsy groupe bobo maji nalainy rajoela baka ta Pakistan andeha natao pentira vandivandy boko izy navy Antananarivo naty tsy mandeha io groupe vozo anao boka fa nivolagna zandriko bora réglage hoe efa nahita fournisseur efa nahita mpiara-miasa fa nialanareo le lek nareo igny miambigny zay vahoaka andiako
aza atao kobakambava zay za tsy mandefitry ary naka volana koa fa naboakako igny nify naboaka amy gigo zay tsy sandrany koa igny mipody io wala avion tsy haiko nagna marche arrière fa io koa tsy hainareo volagna tsy hainay zala aboko misy piasa mahay amy secret io misy mpianatra mahay amy polytechnique amy lycée technique ka io ro magnano izy fa tsy anareo andeha ataonareo kobay koa io andeha gnanaovanareo kabarinareo io boko lera izy mipoko mirehetra nareo tsisy vola nagnino parce que nareo bady tsy sakinareo vola miambigna anareo za mijirama diego zegny karaha ataoko za miambigny directeur an jiramany Ambaribe jusqu'à niany tseniky nagname explication anao raha nataonareo amy vahoakany Jabal manomboka amy croisement école Manarapenitra directeur an jiramany Ambaribe za miambigna anao frère ni essaye kaikerinao za tamy WhatsApp nao fa anao tsy mamaly fa mpiambigna atsika jusqu'à niany ro vahoaka amy Jabal ary amy croisement école Manarapenitra io mbola mitomagny fa magnino nareo magnantoetsaigny karaha io angalanareo million le vahoaka d'un coup tapanareo motondro iro magnefa jirama par mois facture présent fa magnino andeha tapanareo courant parce que nazahoako renseignement azaveko amy vahoaka amy Madagasikara jiaby ary indrindra ho an'ny fanjakagna mitondra zo io problème motro amy croisement Manarapenitra Jabal amin'ny Ambaribe navy tapany jirama io tegna magnano olo dokitry le directeur an jiramany mangataka aminao za ministre ny angovo soloa de directeur ny Ambaribe jirama fa tsy mamango tegna tsy mamango nakambarako zegny parce que asanany tsy vitany normal izy nadosindreo ambanja na findrandreo aminay eo ba nitsaka 45 minutes eo donc mitodika aminao za ministre ny angovo tsy hain'le zalaty asanany adoso aminay eo izy ni le problème azaveko aminareo io quartier Manarapenitra croisement Jabal io Ambaribe koa tsaroanareo raha joela nagnano dokam-barotra anazy courant mora propagande boka nagnanaovany ziny ino raha nahazo re jiramany Ambaribe hendraka le président Fokotany sasany indrindra fa président Fokotany Jabal Emile anao tompona ndraiky voalohany anao nandeha nizara raha io tamy vahoaka président Fokotany Emile Jabal ampidiana moton'olo fa fanjava raiky za zay mivolagna zegny anareo tsenky nampodinareo or nangalanareo 16 millions 15 millions farany hely vola nalenareo tamy vahoaka amy vaky io 6 millions farany hely ro mbola niatoko poto ro niatoko raha nareo jiaby anareo juste branchement tire câble agnano installation nareo aboko quelques 8 mois après nde tapanareo motron'olo volan'olo hoaninareo monsieur le ministre ny angovo naova descente anao Ambaribe zava raha zay fotony nagnino azaveko koa fa nagnano propagande nany ngara zozo hoe courant mort pression nanaovany raha zozo sy ministre ny angovo tam'izany andro zany ny région sy ny province jiaby mba angala io compteur mora io noho losy raha zozo tsy metimety amy jiramay compteur ty tapandreo motron'olo nefa le olona angalandreo million mba mahavozoa Zagnahary zala anareo koa fa tsy mahavozo razagna Zagnahary avozoa
Anao directeur ny Jirama ny Ambaribe tompona ndraikitry voalohany ampidiana motrom-bahoaka fa ela zany volanao raha zay zandry anareo koa fa tsy maleo le asa zala pourquoi anareo midika engagement azave aminay nino madia anareo ry koa fa tsy vita anareo le asa aza mandeha magnano directeur du salon na ampidiana volan'olo de ambilaro mangala compteur normal fa nareo lingilingy nandeha nagnano ty compteur mora ty ro boko magnefa par mois installation ro angalanareo million 8 mois après tapanareo motrindreo mba ataovanareo placenareo mba ataovanareo placenareo monsieur le directeur Jirama ny Ambaribe volango zay za tsy aranao fandraza manongona agnaranao batataka ino mahogo nanao nina mahogo io no matsiaro fa katakata masaka zay malemy ora anao tafina mahogo manta ampidiana motron'olo zala fa ela zany volan zonareo Jirama ny Ambaribe maro mamely tegna ro ry maro misy tseky ravagna tara baka miantra ry mpangandratsy tsy kely lalana donc igny le resaka groupe électricité aminay Diogo agny na aveo groupe zay ka zagnanaovagna vandy ene groupe io tsy groupe mipindarigny pokopoko karaha ny rajoela igny fa io groupe dikan'zegny koa fa tsy hainareo tsy anagnanareo compétence ny agnapetraka izy zahava olo managna expérience mavita mametaka izy tsy hamono izy fa impaka zay Diogo maiziky anareo ny bado vahoaka miegny amijaly azafady groupe vao zo volanko eko capacité ny groupe io parce que zany amintany président tsy tokony ampisy Diogo délestage eky koa mandeha normal io groupe io fa tsy eto koa nareo ndeha hagnano excuse aminay le hoe ty ataova karaha anao nalainy vadinao an-tragno mataonao nalainy agnaty tragno dikan'zegny izy nizatsegny karakory etanao karakory fizikinao karakory moralinao anao nampidiriny an-tragno salut mon frère Fabre non zabaka mivola amindreo eto groupe navy amitsika io groupe vao tsao ndeha gnanaovandreo cinéma koa zo ouais tsy nikitara mbola eto za agnatin'ny koragna ty groupe navy amitsika Diogo agny baka za io de za mivola amy tompony ndraikitry ny Jirama ndraiky vepa ny zandrilahy bora réglage koa tsy anagnanareo capacité expérience imonter groupe io nambarako mon frère secret managna électricien mafapo misy IST tsika managna polytechnique atsika managna lycée technique atsika avouria technicien diaby Diogo io fa vita fo io fa tsy andeha gnanaovanareo cobaye d'expérience nareo koa groupe vaovao io ny io tsy amboarinareo ny io tsy vitanareo agnafitra ine le volanko hoe atsika gasy zatra toetry ratsy iny le toetry tsika ratsy zatra magnafitra fa tsika tsy mba magnondrana ora tsika managna rena agnondrana mampidy vola ho an'ny firenena non atsika magnafitra appelle moi zay eo président zay eo premier ministre zay eo zegny hoe iala fa tsy manjary le toetry ke eto za miambigny tompona ndraikitry ny Jirama madame Kati ndraiky vice président ny assemblée Zandry bora réglage tsy haiko ino solution ndeha ataonareo fa zay miambigny mbiagna groupe io mandeha iala ny délestage Diogo araka zao toke io ne karaha olombelogno nde izy vo teraka fo maty alohan'izy izy teraka ho faty misy ranazo izy donc ataova étude firy taogno anao niasa amy Jirama firy taogno anao électricien Jirama
Alohan'ny anao agnapetraka motera tsy ataonao vérification. Tsy zavanao karakory izy io. Matoa magnangy fanjava sivy mitondra kibo. Dikan'izegny misy dikany. Ary matoa izy mandeha agnatin'ny fanjava sivy izy mandeha mirasage. Mandeha magnano échographie, magnano zegny hoe parce que izy te hita zanany salama sa karakory. Karaha zegny koa groupe io. Zay hety adana. Zay mba ty petraka amin'ny mazava. Fa zay kajo mipetraka amin'ny maiziky. 90% connecté. Zay tsisy vola mivanga labozy isan'andra. Anareo ne misy vola mivanga groupe. Fa zay vahoaka tsisy vola mivanga labozy isan'andra. Nde vola labozy fa tsy azone. Tsara meva kory anareo koa. Donc zegny resaka igny sambo pétrole fanavy ata Matavy, groupe fanavy aminay Diego, miambigny zay hoe niany atsika le firy atsika niany. Le 13. Asa afaka firy mois, firy semaine, firy jour anareo ahavita i-installer groupe io. Mety am 2027 donc. Fa zay miambigny. Ambaribe maraparanako izy. Agnatin'ny PGE to zany koragna ty resaka ONG miparitaka manjakanjaka Madagasikara oty. Za fa matetiky mivola regny ONG baka ivelany regny mampiasa vola maloto en pays pauvre. De magnasara ro mitondra aody hanigny amy kapoka amy moraba, hanigny amy kapoka ny tiako nino, zaregna zegny hoe tondrasagna friperie, ny mandrasa, ny magnamia tsy ratsy, fa takalon'izigny tsy gratuit. Mazava ho azy, izy koa amin'ny Ambaribe ao misy raha zegny maro, fotony nino, takalo tany zigny aminay ao. Olobenay ao mahazo zigny ravoravo, parce que andegna mero tany ambadika eo. Misy tany ameko anao. Non mais attends. Zava raha misy io. Iza lahy mpandafo quad tsy haiko nino motor sy motramotraka io amin'ny anglany nandipo io. Nandeha nagnamia ro amy la mairie io. Mbola karoanko zao tegna marigny nagnamia raha io. Place jardin public zala. Andeha mianareo vahiny, andeha agnanovagna buvette. Io amy la mairie io. Fa naboakako tany sary, parce que fa nivolaniko teto. Tsika niady agna 12M3, tsy haiko 3M. Non, ry zalahy ambadika ato. Jardin public. Anareo mivolagna fô zay nandeha ndafy. Zay nandeha la réunion. Bambaraza ko na ya la réunion misy jardin public, misy buvette agnatiny. Mba en France aty tany mboanareo Maurice, nandeha Dubai. Ke agnatiny jardin public asiagna buvette, riavako aby. Anareo ma nandeha vozon'ny pepsosy, sa vozon-drazagna amy pesosy. Tsendriky teraka atsika brito. Jardin io fato io amy la mairie. Ary voakolokolo zo, voamboatra zo, taloha azoko onogno tsara. Zay eto amy la mairie tontondra. Toute couleur fleur natsabonety io. Ary voakapa gazon teo milamy. Misy olo aby koa fa weekend, ndre olo mandalo vahiny, mangala sary teo. Zo, veloma, buvette le zala en face la mairie io mitsanga io, raha tsotsiky mitana izy. Mon Dieu Seigneur. Nahitsy amenareo koa. Jardin fasin'ny BFV, ndraiky fasin'ny Trésor, ndraiky fasin'ny 1857. Comme ça nareo tranquille koa. Tout jardin public Ambaribe ao mezaro. À la fosse amro. Nareo boko pesosy, feno am-poso. Fa nareo tsy ambelako salama aminazy.
jardin raha tokony andeha taonareo ino parc de jeu ny tsaiky Ambaribe koa fa tsisy distraction tsaiky ndray tany tondrasanao tsaiky hitsangatsangana tsisy. La plage déjà ministre ny tourisme tsy may asany vava mifody tsy haiko Jean Bourdou nataony amy jofy tsy haiko nagnino vavanazy mifody ary izy timo. La plage fa tsy azotsika Ambaribe parc tokony amboarigny jardin tokony amboarigny parc non amiagna le roi de Pessos agnanaovandreo bivette o zala ke anareo koa vola aminakahy fa misy olobe aminay avaratra agny misy ray aman-dreny aminay avaratra agny zay tsisy olobe zay tsisy ray aman-dreny aboko zay tsisy olo voafidy fa raha misy aminay agny olony Pessos. Jardin tokony amboary tokony asiagna magnano parc koa tsy mila raha extraordinaire anao koa nagnapetraka balansoara roe telo io anao nagnapetraka kososy aroe io tsy haiko faravoravo fa tsy zay tany mbahoaka jardin mbahoaka andemenareo olo. Monsieur le maire, anao tompona ndraikitry voalohany amy raha zay. Anao ny volagna tagnatin'ny session ny commune urbaine Ambaribe hoe nanotro programme anao efa igny ambadika agny amy boulevard agny mazo amy lycée agny hoe amboary atao tsara karaha borne Majunga ke magnino jardin io andeha ataonareo bivette mbahoaka. Azavy aminay koa raha zegny mpagnano gazety aminay ao tsy masaky magnaboaka zegny fotony soma Pessos miaraka amy mpitondranay eo. Tsy vitany jardin io ny volagna za teto matetiky ty resaka braderie ty azalahy nagnino matsika fampierigny karaha io anareo mategna hoe merogn'olo miambigna sasay ane boko zay nasay anareo ho resigny fepeka ho anzay magnasasa anareo koa makadala zay sasay ane jusqu'à ray aman-dreny mpianatra ny école frère fa mitaregny tsy jirenareo tsy tandrignezanareo ty resaka braderie ataonareo mbadiky ny mon père ty mitapatapatsy haiko kono zo hoe antsamany o antsitery enareo amany zay nino amoniaky amany se une amoniaky mamono zo manepoky zo tsy haiko madinika ane mianatra amin'ny école frère fa magnino ambony l'école jiaby ataonareo braderie izy io taloha karaha atao tamy stade tary ampitiana amy stade ary. Monsieur le préfet n'Ambaribe zahava mariny raha zegny publieko aminareo vahoaka ny Madagascar dans le monde entier amy faisinakao après lèvenaka braderie io fa incroyable nefa ny atsika mba io ambadiky mon père io edy jardin d'amour tsika mba igny boulevard Manso mazo amy lycée igny edy mba igny jardin d'amour tsika non andeha agnanovagna raha ampidirigna Pessos amy posindreo amilomandreo deuxième bureau ndreo gauche à droite Ambaribe zegny normal io ONG amizay avy magnino mitondra friperie mitondra kapoaka moraba andeha zarizarenareo amin'olo ambany volo agny boko tanin'olo alenareo aza magnano zegny tsika avako aby aza magnano zegny eto isorako ny membre en PRR ny Ambaribe nagnano descente reo tamy dimanche io volaniko aminareo hoe
zay tsisy week-end zay koa tête lohanay week-end zay mijotso antety agny isorako eto ny PRR Anambaribe nagnano descente reo tamy dimanche nagnano descente reo tamy dimanche reo nandeha ta aia moa sy ty Androkarokarie meso adiniko agnaran-tanàna igny mitsinjoriaka Olambaribe may hoe mitsinjoriaka zegny izy koa tsika mahatsiaro mandria-piadanagna anao anabaviko tantara tsy fagnadigna izy koa tsika nahatsiaro io tany mitsinjoriaka io Androkaroka io tany nitsanganany anabaviko niaro vahoaka mahery efa jato donc dikan'zegny efa tokony ho fokotany io tany mitsinjoriaka io magnontany anao za monsieur le préfet ino ma tsy agnanaovana ro fokotany io fato io ino raha misy ao mitodika aminao za ministre Lilson mon général mes respect nandeha Tambaribe anao efa nizaratra karatra tany nizaratra ako nino nagnaboaka hoe zafa nagnambaranao monsieur le ministre Lilson io koa mbola vava fo ataonao zegny tsy jirendro olom-boafidy ndraiky reto menagigo aminay ao fa zay mila taratasy noir sur blanc monsieur le ministre ino raha misy ao zao mitsinjoriaka ambarako anao monsieur le ministre Lilson agnisan'ny nahazo karatany sy ny taratasy ny zarazarenao vahoaka atao nila misy idiran'ny mpanambola rozy io en force resaka tany mitsinjoriaka zegny ny adivany niarovany anabaviko vahoaka ny mitsinjoriaka Androkaroka malahelo mitaregny le vahoaka aloha ny tandrignesatsika feon'ny vahoaka zegny niogno tamy PRR nagnano descente tagny monsieur Lilson tompony andraikitry ny fagnajariagna ny tany anao ama ministre anao za nangataka raha aminao ny hoe monsieur le ministre ataova taratasy noir sur blanc le raha fa aza atao ambava hoe mipody amin'ny vahoaka malagasy ny tany zegny tsy jiren'olo voafidy aminay ao reto olom-boafidy reto ny tegna mpandafy sy mpandravatany aminay ao magname reto OMC sy reto vahiny tonga aminay ao aloha ny tandrignesatsika volagna-ndreo vahoaka reto voalohany indrindra aloha misaotratsika jiaby voreto amin'ny tsinjoriaka ty zany zay ato tegna malahelo mijaly zay vahoaka sahirana ino ny antony girigiriny mpanambola ahilikilikin'ny soavelo zay ato tena malahelo mba maninka fagnampiana aminareo vahoaka namanay ke za aloha tegna fahelany pitako ny toerana amin'ny tany ty ato ary tegna mahay raha kato koa amin'ny ty toerana tsinjoriaka ty ato rango baka ampanam-po tsarany jusque amin'ny androadoaka ty ato ke malahelo zahay vonjenareo fa ahilikilikin'ireo maventy maro ny zavatra mamparary zahay ato tsy indrindraindrindra ka amindreo karany mpanambola ty ato toerana fahazonay koa mbola edivandreo ao tany malalaka tsisy raha fa vokotranay fogna ny agnatiny malahelo kireo fa zahay amin'ny vokotranay malahelo zahay tapatapahana ny vokatra vonegna avy mbola manify fa mpiandragnahary fa zahay ato ke dikan'izay magnatika alahelo aminareo zahay fa magnisy fagnampiana aminareo agny aminareo havanay vonjenareo zahay fa sahirana izy misoratra amin'ny raha ty ato vanderolonay ty ato vahoaka sahirana tegna tsy managna zay ty ato olo masikin'olo fa mba ty hanagna ke zany tany kele tany ty ato havako aby tany efa nihinay mbola edivandrominay ke malahelo zahay ke magnisy alahelo aminareo magnantiny alahelo aminareo havanay sy magnamboho zahay magnatiky zahay fa ampianareo zahay koa zegny korana jiaby zegny sisy vany no zegny isorana nareo tokony andrefy isorana président fanavozana isorana nareo havagna jiaby ivelany agny zegny
zay miaraka aminay eto mahita zay eto fa izy maranambara zegny fa sairagnana zegny aminay ty ato izy ma zegny zay masikina tsy vitany masikina ato na sy pitragna koa zegny iadivandreo zegny misy vola io mafaretigny anao sy be jiaby faretigny anao sy be jiaby fa izy ma zegny izy koa zegny izy ma zegny hoe raha tiato nanjary fanjakagna ny laoko zegny le bebe fo zegny mihinagna ny madiniky ke izy ôty amizay zegny tafisangana zegny fagnavozana zegny ke zay zegny magnaty alahilonay magnaty fiantsoagnanay zegny andehagny hoe izahavanareo zegny zay ato fa raha jiaby volagny teo igny raha misy aby ireo karano io zegny tsy voly zegny miady zay ato tsy voly zegny mandany volandreo zegny ato fa nefa zay zegny fa tompo place ato raha jiaby ato zegny faninay ary raha jiaby zegny fa niaraka niadivagna ary zegny mahatonga zay zegny tavela ato fa kanefa rozo zegny mbala mitsangana fo zegny mbala miady aminay zegny io karano io ke zay zegny mangataka fagnavotagna amin'ny président io fagnavozagna zao ary zay koa zegny mangataka koa zegny tolo-tagnana ho an'ny malagasy jiaby ho an'olo jiaby eto anosibe ho an'ny euro jiaby gasy jiaby na eto antoerana na agny ivelagna zegny mba samy hiaraka agnotony na hiaraka agnavotry Madagasikara atsika ty zegny zegny nibaka aminay zegny fisoragna ho atsika jiaby fa zay ma tsy marakoragniny fa zegny zegny alahelinay zegny aretinay zegny amin'ny place ato mankasitraka président misariky le kasahirana andatarôka io ny tenako zegny anisan'ny mitariky sady anateraka ziskany farany ary mangataka fanantenanareo zegny zay mba hankatsara ampiavaky tanàna place fa tsisy raha anagnanay zay atiaka masikiny sady mahantra ary kamboty koa tsisy ray aman-dreny tsisy ry karakara ke atokiny aminareo zegny mafinanay mivady fanananay ny tanipitrahanay fa izy ty fa zay ndraiky zegny anisany manantena nareo zegny président fagnavozana zegny kasahirana eto misy tsindoriaka ny andokaraka izy le titre tanàna misy zay ato anisany karany ropanankarena zegny anisany mandroborobo zay zegny amin'ny fotoana lavalava sady zay ndraiky famitolala mipetraka hato mitovy fo zay zay amfasairanay fanananay matetika fo zay efa nefa ndraiky zegny miaraka anjakagna zegny tavandraynay zegny zegny zavatra jiaby zegny mikasiky voalohany anivadinanay zegny ankinaminay nareo zegny ny zavatra jiaby misy aminay ato nareo ray aman-dreny zegny matetika zegny zay ato ahafahanay mba hanananay taratasy mazava zegny tanànanay ty fa mba tsy ahafahany mampanankarena zegny androborobo fa ito ty tanànazonay ito ty tanipitrahanay misy zavatanay maromaro ato abonay jiaby jelomanay ndraiky zanakanay madiniky ato maro any aretanay ato amin'ny karano zay fanankarena fa zay miaty satria tsisy fanomboana zegny fity Madagasikara gahanavoaka sahirana evoaka malagasy jiaby be zegny anisany malahelo amizay zavatra mahazo zay tsy azoniny ela ny aignany aminany fa zay zegny manarakateky amin'ny fanavoantiny zay président ngata panasira aminao zay meke anareo agny mbaky ranomasy averigny agny zegny anareo zegny mba voaoka karaha zay regny zegny anisany malagasy koa zegny nareo mba mangataka aminareo jiaby zegny zay hoe tsy dia nareo harigny matsana zegny zay fa anisany maforogny aigny ero mangataka izy fanatena aminareo zegny mivady tanàna aminay mba tsy tokehan'ny malaigny sy ravoravoantsika zegny zegny fangatananay apetsakanay aminareo remandreny fa zegny vahoaka sahirana tsy doriaka nantaparoka mangataka fanatena zegny maro zavatra malahirana zay ato fa anareo zegny mitodiky mitsidiky zay anisany mankasitrika koa zegny zay somitegna anareo zegny manava aminay tenandrana zegny manatiky zegny mandeha ravoravo anaty zezimity zegny mizaha zay zavatra farazaty mandehizahy ravoravo zegny fa mankasitrika mankately zay vahoaka boribory zegny ny tiako tsindriagna eto hoe minambary sensisy lasika ty toerana ty zegny anisan'ny toerana zay hoe niadivany donia zegny zisky nampidirina izy zegny tagny à prison zay zisky izy naty tagny donc zegny niady zegny olobe zegny tamin'ny fotoagnany teto zegny jusky izy zegny navy amin'ny placinazy igny bon mandeha ampiadanina izy fa
zay zao zay mbala place tiato ary zay tsy hiala eto zegny zay zegny miezaka zegny magnano polo manohy zegny polo gn'olobetsika zegny taloha zegny ty toerana ty zegny toerana anisan'ny adiva ndraiky navoazany favoazana anazy zegny donc zegny zay zegny mangataka zegny fagnavotana zegny amin'ny place ty zegny mankasitrikatsika jiaby zegny ny fitaregny nataony vahoaka ny mitsinjoriaka androkaroka ary tsy mamoa fotany mandry za volaniko tsaroako eko io place io efa tokony natao fokotany rano fahira izy io fa tsy ataondro fokotany fotony iny hitadiavandro pesosy zay tsisy olobe monsieur le ministre zay tsisy ray aman-dreny monsieur le président fahavalo dahalo misy aminay ao mpandafo mpandrava misy aminay Ambaribe ataova taratasy le raha e ataova décret le raha e fa io koa ataonareo vava fo monsieur le ministre fagnajariagna an-tany zegny tsy jirendro olobenay io ro olombo fidy ro ny fahavalom-bahoaka any Ambaribe tsy haiko donc hoe miretsy kombakomba amindreo koa nareo tsy asaiky anareo gn'any raha zegny magnefa écolas plus ro aminareo agny de hoe tsy ataotsika décret ty fa ho kombaka ambava azafady e tany vilomany vahoaka lovandreo tandreo zala raha fa misy taratasy mbola pendendry zala koa bakany hoe miala nareo fa ty pesosy fanazondreo raha reky nisy koa tafatry jabalo ataony tamy faraparany herignandra mbola resaka tany Ambaribe olo topo tany ndraiky fanatoe amy taninazy nitsangana avao pesosy ny zandary nandeha nanambotry topo tany atsika mivolagna zao topo tany amy gendarme hoe menaseny zandaro Ambaribe le zala topo tany hoe anao koa tsy miala anao tsy avosotro tiany loatra mapesosy azonareo amy fandafosanareo tanànan'olo tanin'olo de higadragna topo tany tsy amin'ny akiny zay raha misy ajabalao taninany anagnany taratasy anagnan'ino anao avy baka ainy ko tsotsoro by mapetsy tafiavianao ainy zandary ifenao magnadoso olo amy taninany hoe fa doso io fa tany io aleko de le zandary draba koa sambonireo le zala io olobe ray aman-dreny be atsika mikoragna zosy amy zandary maneo Ambaribe eo zo ambaranareo mafinaritra zaraiky antalahigny anjakanjakany reto zandary reto Madagasikara jiaby tegna andevoziny zandary reto mazava ho azy ankafiziko ary tiako hiran'le zandry igny hoe foagna ny zandaro foagna ny polisy ambilaza vahoaka agnano zandaro ny tanànanay polisy ny tanànanay zegny raha misy monsieur le ministre fagnajariagna ny tany za tsy maiky rani vola tsy maiky vava fa raha angatako aminao ministre ny fagnajariagna ny tany mba aza magnano ambordo fenjofam-bava avako mialatsigny me respect général ampiara apitra noir sur blanc tampon signature anao hoe ny tany efa namiagna vahoaka mipody amy malagasy oka tsy ho ambakambaka anareo mpitandro filaminagna ndraiky anareo amy justice ndraiky olombo fidy fa zay eo tsisy ray aman-dreny amaraparagna izy misy video baka io aboaka koa anareo après live koa maromaro video aboaka koa baka io antsakolagny fokotany avaratra agny fokotany Bimangondro be
Tsakolagny ary mahagaga za volagna aminareo tsy haiko ino asan'ny jirama amin'ny Ambaribe, tsy haiko ino asan'le directeur ny jirama aminy eo, ary ny raha mahagaga no mampitokiky reto olom-boafidy reto marandraigny mahatsagna magnadosy moty ro Tsakolagny agny. Ny raha mandalo ny hamono vahoaka mare tsy jirelo fa mila mangala tany eo amiagna ny mpanambola sy ny vahiny. Ino raha misy any Tsakolagny fokontany Bemaondro be, arrondissement Bemaondro be. Asanakaza la eko. Hitanareo câble courant force. Câble courant force. Eritreretra firy watt na hoe firy puissance ny câble igny. Câble io telo maventy regny mandalo an Tsakolagny eo fokontany. Même pas aloha ataoko hoe à proximité 3 mètres miala tafitragnon'olo le câble. Tsy tragno étage, tragno revaka, tragno tôly, tragno antrady, 3 mètres miala tafitragnon'olo. Oh, jiramany Ambaribe miaby ny câble io amono vahoaka anareo. Ary izy amizegny farakofiny kakazo maniry, tsisy mba hoe nettoyage na hoe fagnapapagna kakazo hoe hiala câble regny tso vahoaka ny io masty Tsakolagny nagnambara za Zokobe, anao électricien expérimenté volagn'olo. Raha io ato kofa tsofitsofitry maizikizikandra amin'ny vodiny câble igny amin'ny poteau misy NTSL volagn'olo mitselatselaka. Tsy mandry aligny zay, tsy masaky mandry an-tragno. Aza lahaboko o jirama député maire anareo mandeha Tsakolagny ary isan'andro tsy dininareo fa même pas 3 mètres câble courant forte mamakivaky tanàna samy amby olo maty ilatsagny câble be io. Azafady fa igny tsy matrangy fiaignany bahoaka kaza potenareo fa nareo koa fa tena alitalegninareo milatsary ambavany ankivigny ary mba fahaiko anareo naty ndre za tsy milatsaka ranomasy fa iko anareo koa maty fa vahoaka mampalahelo. Ro fa nandeha nitretreta amy jirama nambarandreo fa tsy nijireny jirama tsary nisy jirama nandeha nizara azy igny. Ry député ry maire ry tiako ry azovy tsy weekend, tsy lundi, tsy vendredi ro mandeha Tsakolagny eo hitany masondreo volagniny vahoaka fa tsary nasiandreo fotony. Magnino atsika magnantoetsaigny karaha zay zala aboaka koa vidéo baka io. Za tsy mikoragna volaniko aminareo koa ty koragna aminaka alifasa document vidéo sary nandeha tagny nalefako tagny paparazi alefa vidéo zany raha zay. Effectivement zany raha io za nagnisy ny direct nianatra momba ny électricité ve le mpiasa ny jirama sa copain copine copain courant fort io zama. Mandalo mamaky tanàna ny Tsakolagny raha ambany même pas 3 mètres miala tafitragnon'olo. Magnino atsika magnantoetsaigny karaha zay. Nefa nareo lernanareo andeha amory vahoaka amoriky vahoaka amy biorogno amy bisofigny ampigaka vahoaka toaka nareo mahay mandeha Tsakolagny fa ndizara mavahoaka tsy jirenareo. Oh, io ne raha volaniko aminareo koa ni anareo vahoaka koa ni mampabeloandreo ro manjay manjary foare. Fitandreo nareo verijerika ro manjary foare koa ne ke eto za mitodika aminao ministre ny angofo
maromaro asa tokony andeha tsy dinao Ambaribe fa mijotsoanao zala adosoa io directeur anay ao io amy Jirama fa tsy mamango tsy mamango o tsy mamango izy zoky la poli rosy zay tsisy raha mba manjary regninao zala tsy maire tsy député tsy préfet tsy justice ke te portiran'olo jiaby lera misiky ny samboaty fo zeste karaha tsy haiko mofo nandesin-drano donc farafaratsy mbo nataoko zegny ke za mitodika aminao monsieur le ministre ny angovo tsy maire tsy député ny zavanao Ambaribe fa vahoaka zahava kabla mamono olo io fazambesagna misy vahoaka maty io kokoa latsaka kabla io ravagny kabla io koa ny tanàna Antsakolagny zay raha tsy dininao ro zegny courant fort mandalo zala normal anareo tsy mijery hoe misy babanareo sa misy reninareo sa dadilahinareo fa zay misy avagno zay malahelo ke zegny ny masako azoko arosinareo eto maromaro vidéo nikoragnesako teo boko anareo baka eo après live anjaratsika vahoaka mandiniky za fa mivola aminareo vahoaka malagasy anareo kaza ribiribendreo ndraiky biorogno bisofigny toaka fa badiria ataondreo aminareo aminany io amy kamiserigny tsy kamisy afaka mare io kamiserigny za koa tsy diso le 22 ny anty le 13 fa nagnamia ombry baka olobe ny tanàna Ambaribe eo ny mpampianatra magneragna ny Ambaribe ke andeha hagnano fety zegny anosy combat agny biorogno araiky fa roso agny ndo mihina boko nareo vony badri nana zoko be tsy vony badri io boko zoko be tsy hina amin'io fa ndo mitsaka anosy combat agny baka gnanaovagna bonane ny mpampianatra ny Ambaribe andeha pigagny toaka andeha pinanagna aomby badri aboko ro amizay kofa kuity toaka ndraiky mamony badri aomby biorogno andro io mandy agny baka ro agny amizay ro fampila ampasy eo ampasy anosy combat fampila fampitongisongo mody marandraigny samy isak'olo amizay tria zegny ne ataondreo karaha igny baka nanandalo tary tamin'ny ino tamreo nagnano fetindreo tamin'ny espace-ny lolo donc zay za koa tsy diso ndraiky mpampianatra raiky avao akekitro orogno igny boavy karaha zegny koa nosy combat o fampila o parce que mamony badri mamony toaka hamamoigna amy toaka mpampianatra volaniko zegny anareo mpanabe ndraiky nanjary tegna be foagna koa zala ke zegny ny masaka azoko aroso anareo avako aby mametraka veloma mandra-piona aminareo koa magnamia fotoagna anareo koa magnaraka za mivolagna magnaraka io za tsy manononandra fa izy koa fa mianjaka manafo ty izy mianjaka marigny ary izy tsy mianjaka tsy mila tany fotsy fa ninazy koa fa tria marigny ciao bye